Mũsee Kĩvakĩ, mũsumbĩ wa katatũ wa nthĩ ya Kenya, nũtũtiie, na nĩtũkwĩw'a twĩ atelemu mũno. Lakini nĩtũendee na kũvoya mũsumbĩ wa katatũ ũthũmũe nesa na mũuo. Na nũndũ nenda ũweta syĩndũ itatũ ila ũkalilikanwa nasyo kuma yĩla watw'ĩkie mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Kĩndũ kya mbee, nũndũ ĩvinda ya Kĩvakĩ kwaĩ na mbũni, iveti syasyaie mũno na kweethĩwa na numbers vaa nthĩ yitũ ya Kenya, twongeleka sana. Kĩngĩ, aũme nĩmasyaĩthisye mũno ĩvinda yĩu ya Kĩvakĩ, ũndũ kwaĩ na mbũni. Yuthi nĩyakwatie wĩa kwĩsĩla tũbodabodanĩ kana tũvikiviki. Na mapenzi nĩmeethĩiwe me laisi nũndũ simũ syetiwe nĩ Kĩvakĩ, wesa kwĩthĩwa wa ũvalũa ũla waandĩkawa, ngewa isu nĩsyathela. Kwa hivyo sisi ambao tulikuwa tunafanya hayo mambo, tunayafanyiwa na hayati mwenda zake Mzee Mwai Kibaki, tumeachwa na kiongozi ambaye hatutapata mwingine kama huyo. Nũndũ ĩvinda ya Kĩvakĩ, singano isu ũtonywa andũ mekaa syaĩ kw'o. Na andũ nĩmamanaa, andũ nĩmasyaa nũndũ kwaĩ mbũni. Ĩndĩ oyu andũ metonywa singano nĩkwĩthĩa kwĩ nzaa na kwĩ mbesa sitonya kwĩvĩa syana visi. Kwa hivyo lala salama, rais mpendwa, rais wetu Mwai Kibaki. Tumekupenda, tulikupenda, tutaendelea kukupenda na hautasahaulika kwa memory zetu. Goodbye, goodbye, our beloved president.